Ingdeng troksi ke rapho ru Semson sing Engti karlier ni pacheton dun si ada por phai kresia por Vokongkom ji along ke do TT Semson sing Engti akumle na kengri chikimo pontet pen nogong Christian PT along ke do mate ru Semson sing Engti kaboche tekang hemalong humri damsi sanghan pe ri pendanglok dihin masapso pi pajerdam Bangso sai long Langpher constituency local MAC mate Karbiang Northern Council EM Mathuram Lekhe Lapen Bokolia Municipal Board Chairman Ward Commissioner Jirpo NGO United Karbi Club LRNA Karbi Lameramai Karbi Employees Association Pen Danglok Ongdung ke thekiding atum cherap chetodunlo Labangso sai angdeng along Nogong District Karbi Organization Lapen Nogong District Karbi Students Association atumta chetongdun si Karbiang long pen kedamatum aphan Japon Lasi halada ke dampen ki thek dam long ki kisung thektik angdeng si thek dam long lo Lasi Karbiang long alo ke do ki thek ding atum la pen Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang pen kisung det mate ru Semson sing Engti ahema soratuma phan ke rabji aphan si Semson sing Engti Commemoration Committee hin pen chuningri padupon pusibirta longpon Nilito alangli Sepo adagwam mukuling kia na umbrilo la pente nilitum avede sitame Vokongkom jilong along nilitum ini kita kare to singwai soi si nilitum masar sirong prai pen sitame ning reng no nilitum masap so kirap napaji long lo sang han pendang danglok karbi jacket lapen karbi sol boho lehu pen jadi to alang itu koreal atau pan itu aku logo lapen ladak alang itu mahin pen nanga cenderung do karbi yang long along kepikit itu lapen karbi long untuk mas council CME pen danglok ong dong kepikit itu pen diri tu mata kirap na nangki pi hasi alang letum sumin di tunggo lapen kitu kitak pendang lo hasi council lo asu sa tami partai nangki konte miseni kusi alang letum nang sumin di hasi nili tum Karbiang long ala nini citedo CM lakai tum Dr. Tuliram Rong alang li ningke mipi ka bangku hasi nili tum hem dan ningke bangso tu thap Karbiang long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong News Report Karbiang Long Live Birta keme Hirjir ke toklapen ke hiraning ke hanga tumaphan isi birta keme EPLM pacanang puma thapen Karbiang Long Tourism Department pen patir piponsi ke bangji there cheklo ni phaikri ECR ni ke chengsi aphong hirjir ke hir kachepate jaimek padoponpo Bangso kachepate long ke haya bang phu bang phi atum kelong ponji anong elake kechengsi bangke suri thongkep lapen first runner up bangke suri ingkoi second runner up bangke suri kep nalito mahirjir ke deng ponjiar ni lake there ni phai isi pen ni phai troxy an lapen ke tok nang je hirjira khepi lake botor kekor Tangden ang lito mahirjir ki hira video che record ra Karbiang Long Tourism Department official WhatsApp number 938758101 along lo ignon. Ang ton pen kachini jepan 936549245 lapen 936518931 along home ignon.